Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr aqdir ghovshaw-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 3 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf nymq-mr zanrdawq-anr maqtaf-eu Miqyaer-anr nae dovle-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Garkawv heu-aq, zanrdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof-eu lafkhoer sarkir kamq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsaq-awr dawr-eu laer aer-eu heudawq-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqdir pyeuf-eu dawqtsuif-anr maqghovshaw nya-eu garnae zmqluf-eu mae. Mirtsaq heu-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr maqghovshaw nya-a. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae ya ghovshaw-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr aqjox-aer janr nae ghovshaw nya-eu nmr. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, ghawqmya ghaq-aq, yawqha nae mr-euq jeq-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu ma laer noeq-eu mae. Tiqghaq nav-aq, yawqha-euq yawfjir lafkhoer, pu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf khoerdeuq-aq, tsawrhaqzaq nae laejae-eu jeq taefmae. Yaerbof-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu jeq-anr tafler-eu aryaer huiq-eu jeq hawr-eu, mirtsaq khoertav jav-eu tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jawvlaf ni ghae-eu paerkhanq lof-aer dur-eu mae laer aerkeuv taq-euq mae. Irsaqyar deuvma 64 deuvzaq 6 lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf iqbax anr-eu ma. Aqdui nae mr-euq muiqdui dui-eu jeq-aq, jawf duidui-eu paerkhanq-anr dur-eu mae. Aqdui-euq iqbax baqdanae aqdui yawdaef daef-eu arpaf nyoeq irkov ir-awr, jaqlaer nae bibaw byov-eu gar dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, tsawrhaqzaq-euq tsaq-awr dawr-eu jeq, tsawrhaqzaq nae laejae laejae-aer baelaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq, tsawrhaqzaq nae yawduq baw-eu lafkhoer nae baedov laf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq khoer, Miqyaer-euq maeqshi maqlof-a. Nawr arnavni hawmuiq-awr dawrtsaq-eu lawkhawf, Miqyaer-euq maeqshi maqtsaq maqdawr nya-a. Tov nar-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, aqjeq la? Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeuflar nya-eu la? Lormav deuvma 3 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aermawr taq-euq mae. Aerkhawf nymq-mr Miqyaer-anr nae dovle-euq tsaq-awr dawr-eu jeq panmaeq naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Heugar Miqyaer-anr nae oe-euq tsaq-awr dawr-eu jeq jav nga laer mawrlar-eu mae. Zanrdawq-anr mrcaw-eu garnae maqtaf-a. Miqyaer-euq pyeuf-awr Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq mrbanq lavlaeq-awr shir-eu jeq aqyawf-euq baqdanae uvlanr luf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq huiqdui myaqdui dui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-euq tsawrhaq ngeur jeq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq-eu lafkhoer uvlanr taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq lafsawq mae. Mr-awr shar-eu garnae oe-euq maqngeur-a. Aerkhawf zalaf-euq jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, heu-aq yawqjeq navluf-anr lavpar-eu mae. Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu laer taq laejae. Nawr Miqyaer-anr nae tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-euq mae. Nawr ya laejae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf Kali-euq lafkhoer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq pyeufmae. Tsaq-awr dawr-eu heu-aq, nawq-anr geurni bipyeuf-eu jeq mae. Nawq-anr ghaq bifnaeq laf-awr, nawq-anr Miqyaer naeq-aer tsaq-eu jawrduq-anr sheuqghae-eu mae. Aqdui garkawv heu dzar-ir tiqnan par dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Kali-euq lafkhoer ngar-aq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, ngaq-euq saevdzeuf ma. Ngar Miqyaer-euq lafkhoer ngar pyeuf-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-eu ma. Yawqhar yawqha yarkhaq maqdar-aer maqgeur nya laer maqnoeq. Ngar Kali-euq pawnae ngaq-eu daefzir lafkhoer uvlanr-eu ma. Miqyaer-euq saevdzeuf byaqdov-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluiv-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, aqdui nae mr-euq shar-euq gar nae oe-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Yeqsur Kali nae mr-euq baqdanae, aqdui aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni ghae-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Teumirnae, aqdui shawrjaev ni ghae-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui laejae-eu maqloq-a. Aerkhawf, aqdui Kali-euq lafkhoer aqdir pyeuf-eu tsaq-awr dawr-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.